andere dazu wird das poliert. Da kommt der ganze Zunder und Staub runter. Dann glänzt es auch und dann wird das mit Olivenöl eingelassen. Also gegen den Flugrost geschützt, dann passt's. Genau.